Lai Siangtho i telna mun, Pentecost ni Lai Siangtho mun dingin i tel le khangnote tawh tha kipiak nadingin i tel simkhawm ni in ah, tua zawh ciangin ah ken thu hong ngen in ah i sermon a lut ni maw. Sawltak a lian 1 a neu 8na sim tek ni. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tung ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khua sung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keimah thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. Topa in i Lai Siangtho sim i tan ciat a ding thupha hong hisak ta hen. Thu ngen ni. Vanglian Pasian aw, lungdam ung ei, nangmah in tuni-in hih lai-ah Sia Khupte tawh, khangnote tawh Bethel Assembly Church ah kikhawmkhawm thei ding hun pha hong pia na hih man lungdam kong ko uh hi. Na Kha Siangtho tawh a bul pan hong ompih khin na hih man lungdam kong ko uh hi. Tu-in zong a thakin hong ompih lai inla, Pentecost ni-in ah Topa aw, inn dei tung nungah a kibua Kha Siangtho mah in kote hong tawk kik in ci-in nang kiang Topa Jesu min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. Hih tak kong pai ma, Australia kong pai ma, a kal, mai kal ang pai ding hi leng a tu kal in ah, Lamka ah, Lamka Youth Forum ci-in ah, Lamka khangnote kipawlna, university tuamtuam panin ah kipawl khawm in ah, amau niang khawng dawn khawm zel in ah, khangno sung bangci kalsuan leng cih ciang biakna vai ahi lo maw. Leitung kipawlna, inn lam hi leh ZYA i cih dan piante a, tua amau laipil hon khat kipawlkhopna ah bangci leh hoih ding ci-in amau sum khawng kikaikhawm un ah, khamtung khawng a mi khantoh nading a tuamtuam lai khawng sai, vai saisak zel uh hi ve. Tuate in ah coffee sai ah hong kimuhpih un ah, thu hong dong un ah, dotna le dawnna hun hi in ah, kei a taktakte dan a ci se maw, a taktak bang khat a, a takpi bang khat a va tu lian luan dep ka hi ve. In ah tu in ah amau a ut ut hong dong un ah, tua hong dot laitak uh a khangno khat in ah bang hong gen hiam cih leh, tuni dong ka mangngilh thei lo. Vantung le hell gam om kei leh, tapidaw na hi diam, Khristian na hi diam hong ci. No hi leucin bangcin na dawng uh tam? Vantung le hell om lo hi leh maw, Khristian na hi veve lai diam hong ci ahi ve. Hong gen nop taktak bel, hell na lauh man bek a Khristian hi na hi hiam hong ci ahi ve. No bangcin na dawng uh tam? Tun na naseppihte khat un ah, Mangkangte Pasian um lo khat in ah, nang bang hang Khristian hi na hi a, bang hang kei Khristian hong ut ding, hell bel hong gen vet kei hong ci leh amah a ut nadingin a bang na gen uh tam? Phadiakin a khangnote maw, na sangkahpih uh, na naseppihte uh atheist, Pasian um lo tampi hong om ta ding ahi ve. Ahih kei leh Buddha batate khawng, Muslimte khawngin kei bang hang Khristian hong suak ding ka hang ci leh bang i ci tam? Tua ahih man tuni in ah, i thulu dingin ah, why are you a Christian? Nang bang hang tapidaw hi na hiam cih hong telkhia ing ei. Tua na lungsim un ah i thulu ding pen dotna hi ei maw. Tua na gingsak den un la. Den a ka ken, den a hong dongpa ka dawnna bel kisam ka sak leh a tawpna lam hiam, ahih kei den ciang hiam in ah hong hilh ning in ah. Tua bangin ah min hong dong vat leh bang i gen tam aw? Maw. Ei mi sungah ka lunghimawh mahmah pen, nung in ah, nungkha in ah Norway ah thugen dingin ah hong sam un ah, thugen ka va pai ciangin ah ka va theihkhiat khat pen, Norway te a tamzaw in Pasian na taisan ta. Pasian na taisan ta un ah, Mangkangte khat tawh kei kiho in ah, tua pan bang hong gen hiam cih leh, no pemtate in bel Honpa kisam lai hi uh teh, Saviour kisam lai hi uh teh. Bang hang hiam cih leh zawng lai na hih man un ah, na gam uh zong hoih nai lo ahih manin ah Honpa kisam lai uh teh. Ko Europe te bel Norway ah pen amau zatui man limlim sum pia kha lo. Cancer pan luna dong a ki-etsak man om lo, masih bu hi mai e. La ngiat lo uh. Zatui man zong kila ngiat lo. Medical free ahi ve Norway pen. Sangkah man zong free. Tanlang pan PhD zong a free. Ahih ciang amau ko ka gam uh hoih lo lel in ah ko Honpa kisam lo hong ci. No bel zawng lo lai na hih ciang un ah Honpa kisam hi ding ci-in ah. Heh ding la hi lian lo, la man veve. Zawng mah i ciang a, zawng kei hong ci leng la, na bank account hong lak in ci leh, U Sawm khawng kawl ding hi kei le maw. Na ngang kha ko. khawng ci ding i hih kei leh, ai ke Sia Khup khawng kawl ding inah, Sia nang ang khak pak deuh gawm khawm ni ei, hih pa kiphasak luang simmawh ei ci ding i hih kei leh maw. Tua hong ngaihsunsak inah, tua khit lian ciang Japan a Zomite inah online a thu hong gensak un. Japan tawh kisai research ka bawl leh ka lungsim ah Europe a tawh Japan a kibang mahmah ka muh pen, Japan gam ah kum zalom 16 lai a lungdamna thu na tung ahi ve. Ahi hang, samurai te om lai, namsau zangte maw. Thei ding hi veng samurai te, kei Japan mel ka pua lua hia. Khat ve. Kalaga mah a khamtung lamte ka va pai uh leh Japan teng sang kung fu siam hong sa uh se ve. Ina, a tua namsau tawite, tuate hat lai ahih ciangin missionary paite na nak that lua un ah, tapidaw pen a pai masasa that ziahziah uh ahih ciang khang thei lo maw. Namsau tawh vat lum ziahziah un ah, bawm sung khawng a koih un dawt lum zen uh hi ve. Tua khit ciangin a vial nihna ci-in ah, 1844 ciangin Japan gam a missionary te pai leuleu. Tua ciangin Japan ten pen na na sang mahmah uh ahi ve lungdamna thu. Bang hang a sang uh hiam cih leh, tua hun ciangin Japan sangin nitum gam pen khangto zaw ta ahih ciangin, nitum gamte bang i khantoh nop leh a biakna uh i lak kul hi ci-in ah, tua dingin hong bang khat uh ahi ve, lungdamna thu hong sang uh, zong hong khangto takpi mah uh. Ahi hangin a piahtana pen Kawlpau na thei uh leh, a piahtana pen hong khantoh uh leh, a deih pen uh ngah ta, ngah ta, khantohna ngah ta uh ahih ciang a pia pen mangngilh un ah, Pasian thu Japan gam ah hong kiam leuleu. I telsiam ta maw? Maw? Tua manin ei mi sung zong ka ngaihsutsut ciang, hau nuam mah hang, lawhcing nuam mah hang. Ahi hang tua ding bek a Pasian thu a kizol i hih leh, tuate i ngah ciang Pasian i mangngilh ding mah hi ve. Hi na sau tam maw? Japan te na nitum gamte bang a khangto nuam un, zong hong khangto takpi un, amau sangin technology khong hong hoih zawk leh Pasian mangngilh hi lel mawk uh hi ve. A tua cih laitak a 2011 ciangin Japan gam ah zin hong ling. A leilu lam ah zin hong ling in, zin hong ling leh mi tam si lo mahmah, a tul a tul a si ahih ciangin, ko Bangalore a Japan te missionary hong pai khat in ah, numei khat in ah, ka pa'n inn that 30 nei in ah, tua a that 30 pen lampi ka pa'n a kan phei dek lian leh maw, lampi kan dingin a pa pai phei dek lian leh zing hong ling in ah, tua a inn that 30 teng leilak a tumsuk hi ci. Ka pa'n a dam sungah lam teng inn pen lei a tumsuk. Inn that golte a cip ciang en leu cin puk lo in a tum mawk e, lamdang dan. Lei a tumsuk hanhan. Tua bang a zin hong ling kei ciangin Japan ten pen Pasian hong deih kik leuleu uh hi ve. In ah tapidaw i suah ding hi ci-in kha khanlawhna hong tung in ah, tua zing ling man a hong Pasian thu hong hat lingling kik uh. Tun zin a ling loh sawt pian ahih ciangin Japan te pen Christian population kia leuleu. Tua ciang nung lam a Japan pastor khat thugen ka ngaih leh, "We need an earthquake," ci se ve a, a thugen, a thulu pen zinling kisam kik hi hang ci. Ka gen nop pen Christian i suahna hang pen i hauh nop man, i lawhcin nop man ahih leh khial ding hi ve. Tuate i ngah ciang Pasian taisan ding hi ve. I taten zong hih takah ung om ding un, inn le lo ei khangah ei hanciam dingin en inn lei ding hi ve maw. I taten lei nawn lo ding uh ahih ciangin amau nuam hong sa mahmah ding un, tua ciang Pasian hong mangngilh ding uh hi ve. Lawhcin nading ciangtan, hauh nading ciangtan bek a Pasian thu i kihilh leh, tuate kihilh lo ding a ci lo ka hi aw. Pasian nei leng tuate in hong nungzuih hi. Ahi zong tuate ding bekin ah Pasian thu i kipantah leh pantah khial ding. Tuate i ngah ciangin Pasian taisan ding hi ve. Tua mana i Lai Siangtho simna Topa Jesu in ah Pentecost ni ciangin ah nungzuite ni 40 sung ngaksak in ah, ni 40 bang gen nopna cih bel hong hilh cian man kei ning in ah, ni 40 sung ngaksak, gamkeu gam ah ni 40 pai uh cih bang khawng na lungsim ah tuat leu cin, ni 40 ngaksak in tua bang ding a ngaksak, Kha Siangtho hong pai ding, vangliatna hong pia ding, tua na ngak phot un ci. A kalsuan khiat ma uh, Pasian thu a gen ma uh a Kha Siangtho a ngah ding deihsak phot. Kha Siangtho ngah lo a bangmah piangthak ka hi zong a ci dinga gen sawl nai lo Topa Jesu in Kha Siangtho ngaksak, Kha Siangtho vangliatna na neih ciang bek un ah paisak pan un ci-in ah. Bang hanga Kha Siangtho ngaksak hiam cih leh Kha Siangtho pen Topa Jesu in ah amah tanga a ompih lam uh a phawk tawntung nading uh maw? Amau sungah a teng ngiat dinga Topa Jesu in a deih ahih man ngaksak phot ahi ve. Tua pen sawltak na sim toto uh leh Kha Siangtho hong neih uh cianga min amau a et bek cianga a kithuahpih uh ciang a sunga om pen eng un mi tapidaw hong hi nuam uh ahi ve. Sawltak sung hoihtak na sim uh leh hell pan na suahtak nop leh Jesu hong bel in kicihna mun tawm mahmah ahi ve. Ahi hanga min amau sunga Kha Siangtho pen a muh cianga deihhuaisa, enghuaisa uh ciang mi tapidaw hong hi nuam uh ahi ve. Tuni a kong gen nop takpi pen hong ci pah ziau ning ei, i thugen bel a zo dek hi nai lo ei maw? Min bang hanga tapidaw hi na hi hiam cih hong dot leh Kha Siangtho nei ka hih man hi na cih theih ding hong deihsak ka hi ve. Bang hang hiam cih leh leitungah bangzah ta in hau phial leu zong, leitungah bangzah ta in lawhcing phial leu zong, tua leitungah suicide rate, amau le amau kithat a tam penpen Europe gamte hi in ah. Ahi hang a nihna pen a milipa a ki-et ciang CEO te lak ahi ve, lamdang mahmah pen. CEO i cih pen company khat peuhpeuh ah a lutangpi hi in ah. Company lutangte lakah, en i tate tua tan hong tung leh i cihcihte lakah, company lutangte lakah amau le amau kithat pen leitungah top number 2 hi. A people group ah maw, a mihon dan a ki-et ciang. Bang hang hiam cih leh sum a deihzah nei a kisak uh ciang, lawhcing, a uttan a lawhcing a kisak uh cianga pen kha 6 khawng bek lungdam un ah. A lamdang mahmah pen na khuak kong khoih pak vua leh. Hia a lai la kong khoih vua. Lungdam ei. I khuak thaguite maw. Lungdam, lungdam koih kik vua leh. I lungdam tun, lottery pen bang cia le, en. Chenti ci maw. Thi. Ong bali. Ong bali ci ni. Ong bali million 1 ngah leu cin maw, kha bangzah lungdam dingin na ki-um vua? Kha bangzah lungdam ding, million 1 i Kawl sum hi lo. Australian dollar million 1. Ong bali ngahte a ki-et ciang maw, kha 6 bek lungdam uh ci. Car thak na neih uh ciang, car thak na neih uh ciang, kha bangzah lungdam dingin na ki-um vua le? Kha 6 mah. Phone thak e. Phone thak, phone thak kha 2. Holiday na pai uh ciang maw, nasep gim kisa lua, holiday na pai khiat uh ciang, nung ciah kik uh ciang na lungnopna uh pen bangtan khan in na um uh leh? Ni 3. Holiday sung kuamah tawh kitawng lote ci ni. Holiday sung kuamah tawh kitawng lote kha 3 khan ci. I khuak pen, Pasian a bawlzia pen, leitung nate limlim in ah lungkimna hong piak theih sung pen a sawt pen kha 6 a hong bawl ahi ve Pasian. Tua hanga a lamdang mahmah pen nitum gamah Pasian hong mangngilh uh leh, Pasian hong mangngilh uh tawh kituakah amah le amah kithat pen nitum gamah tuhun zahvala a tam hun om lo ahi ve. I telsiam ta maw? Pasian a mangngilh uh leh khangnote amau le amau kithat tam tektek, tam tektek. Tuma kum 5 sunga Australia, Europe, USA, kum 2000 mate tawh teh dingah a thuap thuma amau le amau kithat kum 30 nuai tamzaw. A lamdang dan. Hih teng kong genna pen hauhna lawhcin nading ciangtan beka Pasian thu i zuat leh, tuate Topa nong piak ciang Topa taisan ding hanga, tuate la lungkim zo tuan lo ding hanga, sihna tawh kimatuah ding hi ve. Ahi hang tua teng sangah i kizuak zawk ding ci ni. Maw, i cawngia zawk ding pen a dangdangte hi lo in ah, leitung in a piak thei lo Kha Siangtho in hong kithuahpihna hang a lungnop ngaungauna, nuntakna lungkim ngaungauna khong pen Mangkangte nei lo hi ei tua. Maw? Tua khong i khangnote zuak zo leng, na tate uh kam tawh na hilh theih uh a tamzaw sang, ka nu tawh ka pa Pasian sungah lungdam ngeungau cih na taten mu leh, tua in tapidaw a hih ding uh hong eng penpen zaw ding uh ei ve. Hong haza ngaungau zaw ding uh. Na tate un tua hong muh theih ngeingei uh leh pen a dangdang teng iplah lo ding uh ei ve. Pasian thu mah hong iplah ding uh. Maw? Tua ahih man Topa sungah lungkim ngaungau. Kei dena hong dong ka cih pah ka dawng pen, nung dot lungdam dotna hoih mahmah hi, ka ngaihsut ngei loh hi na, hong dong vat nai ciang lungdam ci na. A ken amah kiang ka dawng pen, Pasian tawh kum 10 ka kalsuan khin ta hi na. Kei ka pianthak ma in ah Pasian a um mel lo khat ka hi ciang a, University of Philosophy sin sawnsawn in ah ka sangsia nu un class masa penpen ah upna khempeuh kongkhak ang koih un ci pah mawk ka hi ciang a. In ah Pasian um mel lo, Pasian muang mel lo, om takpi ding a um lo. La um la bang, um lo la bang. Cia om lenglang agnostic kici na, atheist kici lo, agnostic kici na tuate pen. Tua tan ka tunna a hang om hi na. Kong gen dia, a sawt luai a. Ka neu lai, ka nu le ka pa amau zu dawn tuak in a kilai thei zel uh ai ciang. Kinaupang mahmah. Kei nipi sang zong beginner ciang bek kah ka hi a. Nu le pa na biakna vai na pan ta lo maw. Ai ciang a, nu le pa kilai thei zel in ken Pasian kiangah thu ngen leng kidawng thei cih hong kihel ai ciang a, ka nu le ka pa kilaisak nawn kei in, zu dawnsak nawn ciang thu ka ngen leh kidawng ngei lo ai ciang a, kilai lai uh ai ciang a, Pasian nung awlmawh lo hi inteh ci kha e. Tua zawh ciang a, sia khat kiangah va pai in ka dotna ka va gen leh, sia aw, ken hih bang ngaihsun in bangci na sa ka cih leh tua sia pen in a, tua bang ngaihsutna na neih na la lungsim a dawimangpa'n na nak sep lua hi hong ci ei ciang a, ken mi dong ngam nawn lo in a, tua ka dotna teng pen e. Tun zong online khawng a live a dotna le dawnna ka saisaina pen a dang hang hi lo in a, min dotna a neih leh mi a dawng ding uh, kei ka khankhiat a kuamah nung na dawng lo ei ciang a maw. Tua ka dotna neih teng pen hong kidawng lo lo in a tawptawpna uplahna hong suak e. Tun zong na tate uh maw, dotna hong nei ta ding uh ei ve. Leitung teng Pasian bawl le Pasian kuan bawl a nu khawng ci ding uh ei ve. Hua Louis Giglio kici om in a, hua laibu koihna tua a nuai nung khatna, nihna le thumna bang naupangte sim dingin hoih mahmah tua tak a laibu. Mangpau siam mahmah uh ei ciang. Science tawh Pasian om lam a hong lak ding ei ve. Tua laibute gel in a, naupangte simsak leu cin manpha mahmah ding. Delam a ka na et samsam le hoih mahmah in a, tua naupangte hong dotnate na dawng theih ding hong kisam ding. Amau pen siam sansan a na dawng ding hong kisam hi lo. Ahi ciang tan khat dawng lel leu cin maw. Huai hong dotdot lai sung teng uh pen. Tua kia pen hong kidawng lo teng uplahna hong suak in a. Ahi hang a university sang naupangte ding a camp hong kisai ciang a, hell khat vei zong hong gen lo uh, vantung gam khat vei zong hong gen lo uh. Hang Topa Jesu a takpi a om lam Lai Siangtho zang lo a hong lak un a, Jesu sungah lungkimna om lam hong lak uh. Kei tua deih a Jesu a zuan kei. I telsiam tam? Tua mana ken tua hong dongpa kiangah, ka pianthak ma in a, zu la dawn ing, hih teng hih teng la hi ing. A thei lote ding ka pianthak a ka sam hi tan pha niam nua vai. Sam sau in a ka zin khuk kek tawh kimaihsak dep ka hi a, kei zong tua lai. In a leitung vai ah hih theih na cih teng na na hi ing. Ahi zongin a ka pianthak khit ciang Topan Kha Siangtho hong piak pen maw, vantung gam le hell om lo ding ahi phial le zong, Kha Siangtho ka neih ma tawh teh ding ka neih khit nung ka nuntakna nuamsa zaw thamtham ing, tapidaw hi veve ning ci kei vekin. Tua Pasian ompihna, Generation Z kici, tua khangthak hong khangkhia ding, tua kum 20 nuai siahsiahte kiangah Pasian ompihna i na zuak theih kei uh leh en amau mansuah ding. Pilna tawh en amau zo lo ding. Siamna tawh en amau zo lo ding. Ahi hang leitung in a piak theih loh Pasian ompihna, Topa kithuahpihna pen na piak theih ngeingei uh leh a bang dang teng sangah tua deih zaw ding uh ahi ve. A lamdang mahmah pen UK gamah Mangkangte sungah kum 14 pan 21te kikalah a buaina lian penpen uh research hong bawl uh e. Khangno 40,000 val kihopih, 14 pan 21 kikal a buaina lian penpen uh bang hi ding ci a dot uh leh a upmawh uh pen pornography, phone pana nu le nu, pa le pa te khawng le pasal numei omkhawmte khawng et zongsatna buaina hi ding hi ci ummawh uh hi ve ci la. Tua le drugs hi ding a ummawhna tuate hi lo. 14 pan 21te buaina lian penpen loneliness ci zen ei. Khattang kisakna. Lonely kisa. Tua zawh ciang nuntakna mi pha kisa lo. Tua pen bang hang hiam cih leh Facebook khawng, Instagram khawng, TikTok khawng hong hih uh cianga mi pen in a hoih lohna peuhmah uh upload lo e. Tun zong Instagram khawng kifollow tek leng edit loh peuhmah hong upload lo ding na hi ve vua. Facebook khawng ah zong bang taniam kikaih sau khit ciang, bang a koi tak hiam thepsak khit ciang. Pawlpite man kila ding hong pai uh, lameng uh gim la tai ngei ci. A gilna gim luai ciang a maw. Gimhuai lua tai lo maw lameng uh. Innkuan khawng zong inn a kitawngtawngpi, kum khat a khat vei khawng hotel khat a pai khop khakna pen innkuan nuam lua dan a man kila in post. Ua, a den mah kitawngtawng khawng pen man kila khawm in Topa thupha tawh tuni biakinn innkuan a pai khawm thei cin Facebook ah innkuan nuam lua dan a kinei e. A sung thu a la ui le keel a bang ci de, ci ding maw. Tuate pen khangnote in a thei lua uh e. Thei lua un, nuntakna kineihkhemna vive hi khawng ci uh e tua naupangte na. Min ken edit sa ka post teng min mu in a, a hoih takpi khawng hong sa un, kei taktak hong theih uh ciang hong deih lo. A kei taktak, ka family taktak pen kuaman deih lo hi. Tua mana lonely kisa hing cih khawng hi ve hi naupang kum 14te khawng gen. Khattang kisakna pen na telsiam ding uh, ni khat a za tep, bung nih tep sanga khuak cidam nading hoih lo zaw. Hi zen ei. Ahi zongin ah tuate pan khangnote a dam theih nading bang, leitungah a kiangah kuamah om ta kei leh zong, Topa Kha Siangtho in kithuahpih ahih man khattang kisak lohna khawng hong nei uh kul ahi ve. Amen. Tua mana min tuhun ciang nang bang hang tapidaw hong cih ciang ken, hi mah kei dia Kha Siangtho kithuahpihna nuam lo ve le hong ci suk ziau ta kei ve. Ung en hei hai mai uh ahi ve, a hai mah kibang. Hang phamawh lo. Amau nei lo uh ahi cianga maw. Ka thugenna pawlkhat na na ngaih uh leh thei ka gen mun pian tai ngai hang a teci thupi sa lua kai ciang ka gengen hi na. David Bennett kici hi Sydney te hi ei. Amah pen a chauh ci hia le, Kawlpau. He, gay te maw. Ina. Tua amah gay te pen pasal le pasal kitensak ding hi cih a deih lua ahih cianga Sydney ah zum mai khawngah, Canberra khawngah lampi zui ah a pai ahi ve, sandah a pia ahi ve. Pai in a kiko lanlan, sandah pia ka cih protest ahi ho sawm na theih kei khak le. Ina. Kawlpau thei lo mai thei ciang cina ta maw. Ina. Lampi zui ah sandah pia pai uh e. Ina. Tua pen amah pasal hi ina, pasal tawh zong kiteng ahi ve. A zong a omkhawm. Ahi zong a lawm numei tapidaw hoih mahmah khat nei ina. Tua nu pen modeler, model girl cihte maw. Tua nu pen excite thei, nervous thei ahi cianga. Tua fashion parade a pai ding, model show na a pai ding cianga. A lawmpa tua David Bennett pen hi a chauh pen khut len ina. Thu ngen khawm pak ti nervous lua ing ci. Hih pa Pasian um lo. Pa le pa tawh kingai pen ina lamdang sa. Ahi hang a lawmnu hehpih ciang aw le cin na mitsin a lawmnu in thungen. Tua a thungen laitak uh Kha Siangtho in lawng ina a lu pan a khe dong electric in hong sok mah bang ci ve teci panna. Electric in hong sok, power in hong sok mah bang ina. Ahi hanga lah nop cihtaka nuam ci. Power in hong sok mah bangin hong zel sokin nop cihtaka nuam ina. Tua ni panin ah hih ka lawmnu neih, kei neih loh khat om hi ding hi ka ci ina. Research thukan ding ka kipanin tapidaw ka suak ci. Tua pa pen amah gay activist ahi cianga, tapidaw hong suah cianga Australia te ina, Pasian um lote TV a sam una. Nang Pasian um na suah mawk sum taktak ci. Mi tawh lumkhawm kha nawn lo ding, sum taktak ci ci. Hih pa na kei sum lo. Bang hang hiam cih leh pasal le pasal omkhop sang Kha Siangtho ompihna nuam zaw ci. Khatna. A nihna, aman kei sex ka neih nawn loh pen phamawh lo, bang hang hiam cih leh ka lawm ding tam lua ci-in ah, khatna Jesu ci se. Tangval lai-a si hi ci se aman. Tua zawh ciang sawltak Paul, Johan, lungkim mahmah uh a nuntakna uh ah, a hang sex nei kha lo vive a si uh hi ci, nui ciuceu lele maw. Tua Topa kithuahpihna i neih pen maw, hih pa neih ka neih loh om hi ve aw minung cih theih ding kisam e. Hih ka lawmnu neih ka neih loh om hi ve aw cih minung ci thei leh mi tapidaw ngut ding maw. Hih zong ka gensa hi in ah, Billy Graham pen England ah crusade bawl a pai ciangin ah, siavuan zu dawndawn, mi at, surgical doctor hi in ah, mi at khat zu dawndawn khat pen zu ngol vei cihte khat hong piangthak ahi ve. Hong piangthak in ah, a omdan tak pen amah surgery khawng a neih uh ciang hih khial pian le heh lo mahmah in paikhia in a zu thawl a man thei dan khat ahi ve. Tua pen hong piangthak in Pasian kiang hong ki-ap in ah, Billy Graham crusade ah in ah kum nih bang a zu dawn lo ta. Tua pen a lawmte khat in ah, Pasian um lo khat in ah, a et le kikhelsa luai ciang a, a tawptawpna kidek zo nawn lo in va pai in a siangsiang hong gen awk ci in ah, bang maw cih leh, zing ciang a en mi at dingin at khial ngeingei leng, na heh tha suak le na kha na pai dingin na table na tup laitak maw, nang at khial man a mi si hi hen la, na table na tup laitak in ah, heh si ngei hih khial kha na cih laitak in ah, nidang a zu na koih, na phawk khak nawn loh, na duh mahmah pen tua sabuai nuai a om mu lian lecin, nang bek om hi lecin, la a dawn lo ding na hiam, a man hong gen in ci. Tua pan zong, kei bek om hi leng dawn mah ning ci. Ahi zongin a nang na theih loh pen, ka pianthak ni a pat kei khatvei zong kei bek om nawn lo, Jesu in hong ompih den ahih man kei bek om ngei lo ding ka hih man dawn nawn lo ding ing ci. Mi tua level a, mi tua sen a tapidaw kici uh le pai hi ve aw. Ei a te tawh hong kikhai lo deuh hi ve aw. Zomi tapidaw pen tawh hong kikhai lo deuh hi ve aw hi pen. Na ka sak mahmah, no tu leng mudah mai un la. Zomite innsuan a Pasian in million khat tek Australia dollar le US dollar le Kawlgam, India i omna khempeuh ah million khat tek innsuan a hong pia leh biakinn pai tawm si ni e ci ka hi ve ken. Biakinn ah i muh zawh ding i tawm ding dan. Kikhap kik e. Tua siate kha kisam i na sap ding hi sia e. Love gift tam lo pia leng hi sia. A ci ding i tam ding dan. Pasian zong nawn lo i tam ding dan maw. Kei Australia kong pai ma Zomi a min gen lo ding mihau khat tawh kithuah ka hi ve. Millionaire hi ei tua, multi-millionaire hi lai ei. A hiang thu ngen khawm leng maw. Leilak a biakinn a bok a kap a Pasian kiang thu ngen mai hi ve aw. Amah sang a zawng zaw pawlkhat pen hong bok dek un a bok nading uh lukham khawng hong koih phot uh. Nuai, thupha tangtak hi mah si e tua pa ci ka hi ve ken. Topa kithuahpihna tua sen ah a kalsuan zo dingin a Bethel Assembly te Topa in thupha hong pia ta hen. Tua sen ah nong pai toh zawh ngeingei uh leh khangnote mansuah zo, mansuah lo ding. I sunga om pen amau hong heng ding. Ken zong tua lungdamna pen deih i ngei ing ci ding maw. Tedim ah khatvei gospel ka pai uh leh, PAG ah, Pentecostal AG, Sia Khai No. Khai Suan pen Bethel maw. Tua i gen pen hua sakol lamlam he, nga beng a lasa Sia Khai No pen. Ka behpa pen. Kinang bek beh nei lo nei maw. Ka behpa pen, Sia Khai No in a thu hong gensak, ko a gospel tungte omna mun a khan a lum. Ka kiang uah a nitak a, meihol pua hi ngel ding hi ve aw. Gospel pai kawm a meihol zuak hi inteh. A vom thingtheng. Ha, a meihol khawng a mai a bang e. Tua cipi mah tawh kisil lo a lum hi e mah. Lum ziau zingsang hong tho. A lim lang ang kian in. Topa nong bawl kha kisik kei taktak ni te maw. Ci ngeungeu e man. Amah hoih kisa mahmah. Ei kikhawm ding nai nih sung kithawi maw. Amah pen limlang a kianin Topa nong bawl khak kisik kei taktak ni teh maw ci. Tua sen a pai thei i ve aw Pasian neite pen. Topa ompihna tang leng maw. Topa ompihna na tang leu cin. Min hong gen suk hong gen toh khawng tungah len thei i ve aw. Topa phamawh kei maw ei i kithuah nak le cih thei hi. Nang pha sa lecin, nang kong hon kuaman khak zo kei inteh. Nang khak lecin la, kuaman hong zo tuan kei inteh. Mi a utut pau le zong nang hong nuam lecin hong thei teh. A utut pau le zong, min hong gum sawm ve le zong, nang khak nuam lecin khak thei teh. Tua sen khawng a Pasian tawh na kithuah uh ciang maw. Leitungah lungkimna om hi. Lungnopna om hi. Ina Topan tua pen hong mawk koih tuan lo din amah tawh a kithuahte pen Topan hau a kisap le zong hausak veve. Abraham te Job te khawng mi hau hi e. Maw, ina, tunia kong Pentecost nia kong lungdamna thu puak uh pen Kha Siangtho tawh kithuah lungdamna thu na sang un. Tua hi le leitungte neih loh nei ding hanga i taten zong tua mah hong en ding un, hong lentite ding uh hi maw. Tua hong puak hi ung inah a sang zo dingin Topan thupha hong pia hen. Lungdam ei, hi tan a ka hun hong zo ning ei.